Komiði sæl, ég heiti Björn Hjálmars og barnalæknir í Reykjavík. Við erum hérna stödd í Hólavallagarði. Á leiði Sigurðar Breiðfjörð, alþýðuskálds. Á leiðin gullfalleg steinharpa sem hefur haft mikla þýðingu fyrir mitt líf. Bókinni Heimsljós sagt frá því hvað hver strengur merkir. Þeir voru fimm eins og fingurnir okkar. Ást, gleði, sorg, hetjuskapur og dauði. Þegar þessi myndlíkil var opnaður í lok heimsljós hafði ég komist að annarri söguskoðun á hvað strengirnir hétu og að í rauninni væri Sigurður að nota hugtök og fyrirbæri sem ættu heima á tveimur hörpum, hörpu hugans og hörpu sálarinnar. Ég sótti efni ljóðsins í þessa hörpu, þessa steinhörpu sem hér á leiði Sigurðar Breiðfjörð og eins náttúrulega í ýmsar myndir af hörpunni sem að við þekkjum úr sögunum og ljóðið heitir Harpa hjartans. Ég þarf er býr í hörpu hjartans, löngun, ljúf og sár að líta yfir spölin þann sem ég hef þegar gengið. Og hugur minn hann flýgur gegnum öllin liðnu ár með unaslega draumana sem ég hef hérna fengið. Og þegar ég að lokum kem í garð á gróin stað, mun gleði hljómur strengja, mínar sáru þrautir lin. Í sátt við hörpu hjartans mun þarft að muna það, að þessi leið var gengin fyrir mig og alla hina. Já, nú erum við komin í Ásmundarsafn. Hér stendur gullfallegt og kraftmikið sonartorreg Egils Skallagrímssonar sem Ásmundur Sveinsson gerði. Þetta ein af máttugustu atburðum Íslandssögunnar þar sem Þorgerður Egilsdóttir bjargaði föður sínum úr lokrekkjunni eftir að hann hafði misst tvo sonu. Hér hefur harpan þrjá strengi og þessi strengir heita Ást, náð og dáð og þeim listilega fyrir komið í verkinu og þeir sýna í rauninni þá örlaga strauma sem gengum milli Egils og Þorgerðar dóttur hans þegar hún bjargaði honum út úr lokrekkjunni. Nú erum við komin niður á hafinu að stórkostlegu listaverki Jóns Gunnars Árnasonar listamanns. Hér sólfar sem áttu nú reyndar að vísa að sólinni en vísar í hánorður og það gaf sig á vel við á Íslandi þar sem að menn sildu í hánorður til að koma til okkar. En í þessu sólfari eru fimm ræðarar og þeir reisa hendur til himins himnaglaðir yfir að náðloksins landi. Þessir fimm ræðarar gætu allt eins verið fimm strengir hugans. Handan þeirra bæði í stafn og skut rísa landnámssúlur sem reisa vitundinu mörk. Og þegar við viljum lesa í framtíðina, þá er sálin einfallega besti vegarvísirinn.